Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков. Әнүәр Нурмөхәмәтов катнашлыгында. Куюсы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәгыйтов. Тавыш режиссердары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ай кызы. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ән лә илаһа иллаллаһ. Әшһәду ән лә илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Хәйй галәс-саләти, хәйй галәс-саләх. Хәйй галәл-фәләх, хәйй галәл-фәләх. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Лә илаһа иллаллаһ. Исем шәрифең Айнур булһын, амин. Исем шәрифең Айнур булһын, амин. Исем шәрифең Айнур булһын, амин. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ, әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ, әшһәду әннә Мухаммад расулуллаһ, әшһәду әннә Мухаммад расулуллаһ. Хәй галәс-сәләти, хәй галәс-сәлах, хәй галәл-фәләхи, хәй галәл-фәлах. Кад каматис-сәләти, кад каматис-сәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһумма иджгалху Аллаһумма фил ислами набатан хасана ваджгалху масхудан фид дунья вал ахира бирахматика я архамар рахимин. Ҡайҙа йыйындың, Айҙар? Әсәй. Нимә? Нимә булды? Йөҙөң ҡасҡан? Әллә температурамы? Ни һөйләйһең, әсәй? Ниндәй температура ти? Аптырайым мин. Бына һеҙ. Әсәйҙәр. Үҙ ваҡытында балаларығыҙға бер йылы һүҙ ҙә таба алмайһығыҙ. Йәлләйһегеҙ. Ә һеҙ йәлләмәйһегеҙме? Йылы һүҙ табаһығыҙмы? Беҙме? Беҙ ситтән эҙләргә мәжбүрбеҙ, әсәй. Бына ҡайҙа йыйынғанһың икән. Тәмле татыу һүҙҙәрҙе ситтән эҙләйһең инде, ә? Ундай эҙләнеүҙәр арҡаһында бик күптәр баштарын юғалтты, улым. Һаҡ бул. Борсолма, әсәй. Мин юғалһам да, беҙ барыбер күрешәсәкбеҙ. Һин башты ҡатырма әле, йәме? Философ. Былай да баш ҡатҡан. Теге сәсеү һүҙҙәреңде ҡайҙан эҙләгәнеңде лә беләм. Шул гүзәлеңде һаман онотмайһың инде. Әсәй. Ҡара әле, нисек һөйләшә? Бөтә нәмәһе бар, һәр теләге үтәлеп тора. Етмәһә, хәҙер беҙ атайың менән бейеп торорға тейешбеҙме алдыңда? Әсәйеңде һағынып, үҙеңде өҙгәләгән ваҡытың булыр әле. Ҡосаҡлағың килер. Күкрәгемә ятып илағың килер. Ләкин һуң булыр. Ваҡытында шуларҙы эшләргә тартынабыҙ. Баш етмәй. Ярай, мин киттем. Бар, бар. Бар. Әсәһен бейетәйек әле, әсәһен. Оҫталығыңды күрһәт әле, әйҙә. Юҡ, мин бейей белмәйем, юҡ. Бейей белмәгән башҡорт башҡорт буламы ни? Ялансы. Әйҙә, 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 бир балам. Ҡурҡмайым. Ҡурҡмайым. Көнө матур бөгөн. Гел шулай булһын ине ул. Ғайсар, беҙҙең бөтәһе лә һәйбәт буласаҡ, бөтәһе лә. Ярай, мин өҫтәлде ҡарайым, йәме? Әйҙәгеҙ, өҫтәл артына йәмәғәт, әйҙәгеҙ. Нимә булды, аҡыллым? Бер ни ҙә юҡ, Әсғәт. Былай ғына. Былай ғына булһа ярай. Ярай. Бигерәк тә ҡыҫҡа ҡатын-ҡыҙҙың ғүмере. Әле генә бит йәшәй башлағайным. Ә хәҙер бына өләсәй ҙә булдым. Өләсәй? Эй, өләсәй. Шулай, Ауырғаза тинеңме? Ауырғаза районы, Толбазы тирәсен беләсездер инде. Беләм, әйе, анда Сертолка булған. нисек ҡалайыз генә. Бер ҡыҙыҡай белән бер егет танышҡан ди. Ҡыҙыҡай һорай ди, һин ди операға йөрөйһөңмө? Йөрөйөм ди. Йөрөйөм ди. Ә балетҡа йөрөйһөңмө? Ну, балетҡа да йөрөйөм тигән була. Ә выставка, выставка, ә нәмә яратаһың һин тағы егет? Мин ҡыҙҙарны яратырға яратам тигән әйтә. Тигән менә шулай. Ул әйтмәйсә. Туҡта әле, минең башыма килеп. Бригадир где? Момент. Бугор! Бугор! Бугор, бугор, к тебе клиент пришел. Скучаешь, бригадир? Скучаю. Нисә йыл на дне. Понадобился. Ну, раз коряк сковырнули со дна, значит, предстоит хорошая работа. Не знаю. Не знаю. Кем? Зидан. Зачем? Нужно подыскать парочку людишек, да чтоб не засвеченных. Ну что ж, пару людишек у меня бар. Шеф. Нимә булды? Эй, һин нимә? Сәй яһайым тип, балам. Сәй яһайым тип. Киләсәк өсөн борсолам, Айһылыу. Ғайсар, беҙҙең бөтәһе лә һәйбәт буласаҡ. Ҡара әле, туғандарыбыҙ ултыра, балабыҙ бар. Үҙебеҙ йәшбеҙ, иҫән-һаубыҙ, ә? Һин нимә юҡҡа ғына ҡайғырма, Ғайсар. Йә инде, йылмай әле. Ғайсар! Әү. Нимә танауыңды төшөрҙөң? Әйҙә булмаһа берҙе йырлап ебәр, ә? Йырлайбыҙ беҙ уны, Әсхәт ағай. Йырлап ебәр. Ысынлап та. Балаҡайым, мәрхүм ҡартыҡайымдың йырын, яратҡан йырын ишеттерсә йырлап, ә? Ниндәй йырҙы йырлай ине? Эй, Порт-Артур, була торғайның матур. Нишләптер ул? Шул Порт-Артур тигәнде яратып йырлай торғайны. Кешем булым. Эй, миллион халыҡ. Йүгерәләр ҙә йүгерәләр, йүгерәләр ҙә йүгерәләр. Ҡайҙа ашығалар? Эй, улым, һаумы? Тағы ла иҫәнләшергә онотто бала. Нурфалыҡтан түгел. Тағы ла ниҙер булған күрәһең. Эй, Аллаһ, Аллаһ Тәғәләм, үҙең ярлыҡа. Һәйбәт егет. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Ултырабыҙ минәй. Ултырабыҙ. Беҙ ҡарттарға тағы ла нишләргә һуң? Ҡартаябыҙ инде. Ҡартаябыҙ. Ҡара ҡарға ғына ҡартаймай. Ә беҙ кеше. Беҙҙең һеҙгә йомош бар, инәй. Тыңлайым, улым. Беҙгә понятой кәрәк. Пүнәтәй? Эйе. Обыск ваҡытында свидетель. Йә, барабыҙмы? Хөкүмәткә ярҙам итеп алабыҙмы? Ундай хөкүмәткә лә ярҙам итмәгәс. Итәбеҙ инде, итәбеҙ. Ай һайын пенсия арттырып торалар бит. Улайһа киттек, инәй. Кемдәрҙе барып тикшерәбеҙ, улым? Рәшиҙә Алтыноваларҙың фатирын. Рәшиҙә Алтыновалар? Эйе. Барып сыҡмаҫ, ул өйөнә индермәйәсәк. Кем ҡатын икәнен беләңме? Беләм. Ҡурҡмайһыңмы? Юҡ, ҡурҡмайым. Әйҙә һуң алайһа. Яҡшы. Мин нәмәләремде индереп сығармын. Яҡшы, яҡшы, ине, яҡшы, яҡшы. Мин һеҙҙе көтөп торормон. Һөт ҡатығы алғайным бында. Магазинға барып киләм мин шулай иртән. Так, Айҙар, хәҙер мин һиңә бер әйбер уйнап ишеттерәм. Тик уговор. Оҡшанымы, юҡмы, һин миңә әйтмәйәсәкһең. Аһа. Әлегә әйтмәйәсәкһең. Һуңыраҡ берәй ваҡыт әйтерһең әле. Шундай серле. Һин нимә, йырҙар ятаһыңмы әллә? Ну, вроде того. Тыңла. Һеҙҙең фортепианығыҙ көйһөҙләнгән. Да? Унда бит берәү ҙә уйнамай. Ҡасандыр престиж өсөн һатып алғандар. Ә мин ҡыҙыҡһынманым. Атайымдарҙың ваҡыты булманы. Тора инде бына саң йыйып. Мөхәббәтем минең һөйөүҙә мин үҙем ҡомаҡ сәхрәһендә сарсап хәлһеҙләнгән бер өмөтһөҙ юлсы ишеләй. Айҙар. Килә бында. Һин тағы шул ҡыҙыҡайыңды бында килтерҙеңме? Уның бында эҙе лә булмаһын тип мин һиңә күпме әйттем, ә? Әсәй. Ғәфү ит, Айҙар, мин киттем. Бар, бар. Бында эҙең дә булмаһын. Һәм минең улыма йәбешмә, йәме? Һеҙҙең фортепианығыҙ көйһөҙләнгән. Нисек көйһөҙләнгән? Эйе, көйһөҙ. Һеҙҙең бында бөтәһе лә көйһөҙ. Фальшивая. Һеҙҙең өйөгөҙҙә бер ҡасан да йылы һүҙ ҙә, матур йыр ҙа ишетелмәйәсәк. Ә һинең менән, Айҙар, беҙҙең йыр килеп сыҡмаясаҡ. Ишь ты какая, а? Юҡ, ҡара әле нисек һөйләшә, ә? Әсәй. Не дай бог бында килен булып төшһә, ул бында барыһын да көйләтәсәк.